Þá næstur Þórólfur Árnason, forstjóri Samgöngustofu. Hans erindi heitir Hjólum í öruggar samgöngur og við sem höfum verið á hjólum höfum stundum haft á tilfinningunni að Samgöngustofa sé aðalega til að þjóna bílaumferðinni. En nú höfum við séð á nýjum og mjög fínum auglýsingum sem hafa tekið fyrir á mjög flottan hátt samgönguhjólreiðar og það eru meira sem komið í mjög þróað svona orðfæri og það sem að sýna hvenar hjólamaðurinn tekur ríkjandi stöðu í götunni og hvenar víkjandi og allt þetta. En við skulum heyra hvað nýskipaður forstjóri Samgöngustofu hefur að segja þennan mikilvæga málaflokk. Gjörðu svo vel, Þórólfur. Já, ágætur fundarstjóri og aðstandendur þessar ráðstefnu og góðu gestir. Það mikið áhuga mál mitt að einmitt kynna margþætt hlutverk Samgöngustofu, þar sem að margar tegundir umferðar í lofti, á láði og legi fara saman og hjólreiðar og almenningssamgöngur eitt af þeim atriðum sem við vinnum mjög mikið að. Og ég vil líka þakka sérstaklega fyrir mjög fróðlegt erindi hér í morgun. Takk for dit foredrag, Claus Bondam. Det var godt. Og hann hjólaði í mig. Það er svo gaman að nota að hjóla í eitthvað. Hann hjólaði í mig hérna á hann og sagðist að hafa hitt gamlan borgarstjóra hérna fyrir nokkrum árum á Eurocities niður í Porto. Ég myndist alltaf á hann. Það er gaman. Hann hafði betra minna en ég. Þannig að það er gaman að allt fer í hring, eins og maður segir. En hlutverk Samgöngustofu, svo við byrjum nú á því. Það er fyrst og fremst að annast stjórnsýslu og eftirlit, allt sem lýtur að samgöngum í víðustu merkingu. Og við erum ég vil segja eitt sameinaður hópur sem kom úr flugmálastjórn, Siglingastofnun, Umferðarstofu og hluta úr vegagerðinni. Þannig að allir þessi samgönguþættir eru jafn gildir hjá okkur. Við þekkjum best gæðakröfur og alþjóðaflugið. Þar eru gæðakröfurnar hæstar. Í alþjóðasiglingum nokkuð miklar gæðakröfur og alþjóðleg samskipti, en umferð á landi, sem hefðbundna vegaumferð, er sú sem er minnst reguleruð, ef við segjum það, á milli þjóða og er mest lokal og háð aðstæðum á hverjum stað. Og það segir sig nánast sjálft. Við þekkjum það sem að kannski erum í eldri kantinu hér, að muna ómalbyggaða vegi og vegaslóða, og sums staðar er það nú tilfellið enn og það þarf nú ekki að minna Vestfirðinginn Birnu á það. Það er víða sem að mjög er skammt á veg komin almenn vegalagning í dreifbýli. En þetta margslungna hlutverk segir okkur líka það að við erum öll að taka þátt í samgöngum með þessum mismunandi hætti. Við förum upp í flugvél, við förum í skip og ferjur, við erum í umferð á landi, í bíl og hjóli, í almenningsvagni, gangandi, og við erum sem heimafólk og við getum verið sem gestir. Stundum kunnum við mjög vel á okkar leiðir og á önnur skipti kunnum við bara mjög illa á þær leiðir sem við eigum að nýta. Þannig að það er mikilvægt að merkingar og reglur séu samræmdar. Og hlutverk okkar er að stuðla að öruggum og sjálfbærum, greiðum og hagkvæmum samgöngum. Þannig að hjólreiðarnar falla mjög vel undir allt þetta. Og ég vil segja það, og við segjum það á Samgöngustofu, að hjólreiðar eru alveg frábær ferðamáti. Og ég þarf ekki að segja það í þessa samkundu hér, sem að margir hafa sagt á undan mér, að við erum með heilsusamlegar samgöngur, sparnað og sveiflujöfnun. Ég vil ræða þetta svolítið, því að ég segi það við bílista sem að blótar hjólreiðum, ég verði ánægður því þá eru færri bílar á götunum. Þannig að þetta er sveiflujöfnun, alveg ómetanleg í umferðinni.
Nú, við vitum allt úr hreyfingu og betri líðan og öryggi hjólreiðamanna eykst svo sannarlega eftir að fleiri hjóli og séu sýnilegri og þetta sé hluti af daglegum athöfnum fólks. Þetta sé ekki hugsað sem heilbrigðisvandamál eða sem hættuástand eða að þau þurfi alltaf að vera sírenur eða gul vesti eða allir þurfi að líta út eins og þeir séu að fara í geimbúning, bara að skreppa á milli staða. Á fund, ég fer svona klæddur á fundi og ég á mína regnslá sem ég fór í hérna áðan því að ég var að þurfti að hlaupa á eitt fund núna í millitíðinni. Þannig að þetta er ekkert vandamál. En það er stundum eins og allt sé gert sem svo mikið vandamál sem að tengist hjólreiðum. Og við hjá Samgöngustofu höfum svo sannarlega það verkefni að samþætta samgöngur. En hvað þarf til? Við komumst ekki í öruggar hjólreiðar. Öryggi er okkar aðal gildi, það sem við vinnum öll okkar verk út frá í Samgöngustofu. Að hvað þarf til? Við þekkjum það að samgöngumannvirki þurfa að vera góð en þau þurfa líka að gera ráð fyrir fjölbreyttum ferðamátum, ekki endalausar slöffur mislægra bílagatnamóta. Nú, það þarf umferðarreglur svo sannarlega og ég ætla alveg að viðurkenna það. Ég er mjög kærulaus þegar ég er á hjóli miðað við þegar ég er í bíl. Það er bara þannig. Ég hef tamið mér miklu meiri reglusemi í umferðinni ef ég er sitjandi bak við stýri í bíl. Og ég held við öll ættum svolítið að taka okkur tak í þessu. Aðrir eru öruggari með okkur ef við erum ekki að hlaupa út undan okkur eða hjóla yfir á rauðu eða hjóla móti umferð eða hjóla hratt eða með spastískum hætti nálægt dýrum eða fólki eða öðru því sem á vegi okkar verður. Þannig að tillitssemin er nú eins og það sem að sigrar oftar en ekki. Og munum að við erum öll saman og við erum í öllum hlutverkunum, jafnvel á einum degi getum við verið í almennum samgöngum, við getum verið labbandi, við getum verið á hjóli, við getum verið undir stýri sjálf eða sitjandi í bifreið hjá öðrum. Við erum í mörgum hlutverkum á hverjum einasta degi. Þannig að hættum að bölva hinum sem er á bílnum þá eða hinum sem er á hjólinu þá þegar okkur greinir á. Og ég ætla bara að taka svona smá dæmi. Ég bý á Bergstaðastrætinu út við Landspítala. Ég hjólaði í morgun upp í aðalstöðarnar okkar í Ármúla 2 og ég tók tíma bara svona ganni. Ég var 12 mínútur og ég hjóla ekki hratt. Ég hjóla uppréttur á dönsku göturreiðuhjóli og ég hjóla mest á gangstéttum. 12 mínútur upp í Ármúla og eftir fundin þaðan þá hjólaði ég hingað niður eftir. 13 mínútur hingað niður eftir. Nú ég skaust á einn fund hérna upp á Hannesarholt núna áðan, 3 mínútur. Ef ég hefði verið á bíl, ég hefði ekki einu sinni að leggja bílnum á þessum tíma. Þannig að það var mjög athyglisvert að heyra stæðavandamál í Danmörku. Ég hugsa að það verði nú ekki yfirgnæfandi vandamál hér strax á Íslandi, en ekki ráðnum í tíma sér tekið og við hjá Samgöngustofu, við erum að taka þarna í notkun hús sem ég þekki nú að því ég hafði starfað í áður á horni Ármúla og Hálsbrautar og við erum að fá inn í portinu bakvið aðstöðu, reiðhjólastæði og það er búið að grafa stóra holu og fyrir okkur verða gerð böð og búningsaðstaða þarna fyrir þá sem koma langt að. Ég þarf enga búningsaðstöðu, ég býð það stutt frá, en þeir sem eru að hjóla á Grafarvoginum eða úr Hafnarfirði, þeir vilja mjög gjarnan skipta föt og það er bara mjög eðlilegt. En þeir á öðruvísi hjólum og í öðruvísi búningum, það bara þarf. Þannig að það þarf að taka tillit til þess. Og við erum með samgöngustyrki þar sem við hvetjum fólk til þess að nýta almenningssamgöngur og að ganga og að hjóla í vinnuna og við það fær það styrk sem að það vonandi fjölgar bílastæðunum fyrir okkar viðskiptavini. Ég skil það mjög vel að viðskiptavinni sem skjótast til okkar þurfa að koma á bíl. Þannig að skammtímastæði sem eru þar leysa út fyrir því. En það er ekkert nýtt undir sólinu
Og nú ætlum ég bara svona að biðja ykkur að rétta upp hönd, sko, hverjir yfirleitt voru fæddir 1980? Jó, hann kannski hlætti. En það eru nokkrir hérna sem ættu nú kannski að kíkja aðeins á mál. Ég fór nefnilega að skoða í gamla fælinn minn svona það sem ýmislegt er. Þar fann ég grein eftir ungan verkfræðinema frá 1980, heilsíðu grein í Morgunblaðinu, eftir Þórólf Árnason verkfræðinema. Það sem hann er með myndir af fólki á leið í vinnuna og bara svona til að sýna ykkur, þetta var heilsíða. Það sem að fólk er á leið í vinnuna, fólk er á leið í leikskólan, fólk er á leið á barnaheimili, og ég er þar að tala við Peter Gordon hjá Dansk Cyklingsforbund og svo er mynd að hjólastæðum hérna. Og þetta þótti nú það mikil tímamótagrein, þetta þykir ekki gott að vitni sjálfan sig. Ég ætla samt að gera það, af því að þetta þótti það mikil tímamótagrein að það vitnaði þetta aftur árið 2012 í sérblaði hjólreiðar. Og ég vitna með leyfi fundarstjóra í Morgunblaðið. Reiðhjól hafa verið talin barnaglingur. Hjólreiðar hafa aukist hér í Danmörku, sagði Þórólfur Árnason í Morgunblaðinu árið 1980. Bar sem að hjólreiðar ytra og hér heima og talaði sem verkfræðingur orkusparnað. Stundum er sagt að viðhorf sem rautt hafa sér til rúms ellendis náðu til Íslands 5 til 10 árum síðar. Það er 34 ár hérna. En byrjuðu, svo ekki við það. Það er bústað ungur verkfræðingur, búsettur í Danmörku, skrifaði áhugaverða grein í Morgunblaðið, nóvember 1980 og nefndi í krafti þekkingar sinnar að sá þáttur orkueyðslu sem hinn almenni borgari getur hvað best stýrtar í samgöngur. Þetta er hérna allt á mínum borði eða vil ég lesa hvað var sagt fyrir 34 árum síðan. En finnst ykkur ekki ótrúlegt hvað lítið hefur gerst hérna fyrir allt í einu? Og ég sé bara á hverju ári að það er mikið að gerast. Og þetta gerist nefnilega hérna uppi. Það varð hugarfarsbreyting fyrir svona 5 til 10 árum í átt til þess að líta ekki á hjólreiðar sem heilbrigðisvandamál eða skrítið eða barnaglingur, eins og ég virðist hafa sagt hérna, heldur eðlilegan hlut í samfélaginu sem á að vera að létta á samgöngumannvirkjum og vera eðlilegur hluti í skipulagi samgönguöryggis. Nú, önnur mynd sem við hendum nú þarna inn að ganni, það er bannað að hjóla á gangstéttum, stendur í teikningunni þarna. Þetta var manni kennt þegar maður yngri, það var bannað að hjóla á gangstéttum. Ég held að þessi breyting að leyfa að hjólreiðar á gangstéttum hafi verið mjög snjallt. Að sjálfsögðu þarf tillitssemi að ríkja, en það að mega hjóla á gangstéttum, það hjálpar mjög mörgum við þessi skref að nýta hjól sem samgöngutæki. Nú, ég ætla líka að segja frá þessu sem ég var að segja áðan, að við erum að sameinast núna undir eitt þak og við erum með nýjar áherslur, það er alveg á hreinu. Við erum með þjónustu þróun þar sem við ætlum að þjóna samgöngum jafnt í lofti, láði og legi. Við ætlum að yfirfæra margt sem hefur verið mjög vel gert í forvörnum í umferð, koma því líka yfir í forvörnir í flugi og skip. Margt sem hefur verið gert mjög vel í reglugerðum og reglusetningu og aga í lofti og skipum, koma því líka í allskyns umferð. Þannig að við ætlum að nýta þverfaglegt stjórnskipun okkar og gildin okkar eru jákvæði, fagmennska, traust og virðing, en öruggar samgöngur eru númer 1. Og hjólreiðar geta verið það. Og þess vegna hafði ég titilinn á þessu erindi mínu hjólað í öruggar samgöngur. Við ætlum að hjóla í þetta mál. Og ég þakka kærlega fyrir. Takk fyrir fínt erindi, Þórólfur. Og við höfum svolítinn tíma áður en að matarhlið hefst, þannig að orðið er laust í salnum.
Ég skal byrja bara á leiðinni. Gjör svo vel. Heldur við sjáum einhvern tímann reiðhjóla leigubílstjóra? Eru leyfi til þess að reka slíka þjónustu? Já, riksjá. Já, gott að það ekki einn eða tveir að prófa þetta, mér minni það. Mér datt nú bara hérna þegar ég satt í sæti mínu, akkur ekki hjólaleigur svipaður og bílaleigur. Og maybe in English I ask our Danish speaker here, bicycle rentals, have you seen them as car rentals? No. Why? Isn't it a good business idea? Yes. So somebody take that business idea. Hjólaleigur. Aðeins í skoðun. Páll heiti ég fagna mjög nýjum gildum hjá okkur og jákvæðni, það eitt af mikilvægasta tól sem þarf við að hvetja til hjólreiða og hlutverk alla sem að starfa að samgöngumálum að fylgja þeirri stefnu að hvetja til hjólreiða og þá helst með jákvæðum hætti og myndböndin sem að Hjálmar minntist á, þau eru alveg mikil framför frá þau sem áður var. Því miður þá voru á fyrri tímum sumar auglýsingar frá Samgöngustofu, hreinn og klár hræðsluáróður og ég myndi enda... Það hafa ekki verið frá Samgöngustofu, það hét annað þá. Já. Umferðarráð hét það kannski, á þess að við eigum að vera að dvelja í fortíðinni. Ég byrja að vera jákvæð, þú talaði að vera jákvæður. Og í dag hvet ég ykkur til þess að skilja Nú ertu betri. Gamla drauga og það sérstaklega ein auglýsing sem að pirra mig núna, í birtingu hjá okkur í dag. Hún á að hvetja fólk til að virða 30 km hverfin. En það sem ég sé hreinn og klár hræðsluáróður og mér finnst algjör óþarfi að vera að keyra niður unga stúlku og skilja henni eftir í götunni. Þetta er bara ekki góð ímynd fyrir hjólreiðar. Ég er mjög mikið móti þessari auglýsingu og ég hvet ykkur til að bara skilja hann eftir. Gera eitthvað nýtt. Jákvætt. Ég hef heyrt þetta hér með og ég skal bara kanna þetta, hvort að þetta eitthvað stórmál. Já, góðan dag og takk fyrir þessa frábæru ráðstefnu. Ég heiti Bergþóra. Ég hjólaði út í Englandi haustið 2012, fór þarna með íslenskum hópi og það var afskaplega áhugavert og fararstjórnir voru alltaf að brýna fyrir okkur að gangandi vegfarendur eru í réttin, þeir eiga réttin, við eigum að víkja fyrir gangandi vegfarendum og við náttúrulega kunnum það ekki, þannig að við lærðum heilmikið út í Bretlandi. Svo lendi ég því í fyrravetur að ég geng líka með hundið minn á morgnana að það var keyrt aftan á mig. Hjólreiðamaður sem var að flýta sér og það var svona lítil einbreið brú þar sem ég var að ganga og ég labbaði brúna og allt í einu þá bara skellur hjólið á mig. Það var blautt úti og hann var búinn að greinilega, tók hann tíma að stoppa. Og þá datt mér þetta í hug, hvort það væri ekki frábært að setja einmitt svona umferðarreglur eins og það að gangandi vegfarendur eiga kannski bara forrétt. Þannig að við hjólreiðafólkið, við förum að sýna gangandi svona bara líka tillitssemi því að það vantar, að mínu mati þá vantar svolítið upp á þetta á svona gangstéttum. Takk fyrir. Tillitssemi nú fyrir öllu og það með því fororði fáum við að hjóla á gangstéttum að gangandi eiga þar forgang. Það þannig. Hins vegar vitum við alveg ef við erum á hesti og það mótorhjól eða það reiðhjól eða það gangandi. Auðvitað þurfa allir að taka tillit til þess það á engin einn forgang. Það bara tillitssemi. Það þurfa að horfa kringu sig og allir þurfa að gæta þess. Það ekki svo stærsti, það ekki svo sem fyrir hraðast sem á endilega forgang eða svo sem á hesti, hann á ekki meiri forgang heldur en svo sem gangandi, sjálfsögðu ekki. Þetta bara almenn tillitssemi og það þurfa allir að horfa aðeins og auðvitað þeir sem eru á hraðskreiðum hjólum og jafnvel með eitthvað í eyrunum og heyri ekki, þeir þurfa alltaf að gæta sín. Ég geng sjálfur með hund og auðvitað þarf ég að gæta mín að hundurinn sé ekki með það langan taum að hann flaksi fyrir hjólandi eða hlaupandi.
en þú getur aldrei sett 100% reglur eitt eða neitt af þessu. En tillitssemin, hún verður að vera til staðar. Og hægri réttur náttúrulega bara svo albesti, vera hægra megin. Fleira? Mér langar aðeins að bara skjóta örlitlunni. Einar Magnússon er kynningastjóri hjá Samgöngustofu, þannig að við erum kollegar. Varðandi þessa auglýsingu sem að Páll nefndi áðan, og hann hefur haft á orði við okkur áður og ég skil hans athugasemdir mjög vel, en það kannski vil svona aðeins undirstrika það sem að er fyrir þessari 30 km auglýsingu og því að þarna sést stúlkubarn verða fórnarlamb ógætilegs aksturs ökumanns, að þá er það að við erum í rauninni að undirstrika þá hættu sem stafar af ógætilegum akstri vélknúins ökutækis. Og það vill svo til að þarna er því miður fórnarlambið í þessari auglýsingu, leikinni, barn á hjóli, hún hefði alveg eins getað verið á hjólaskautum, hún hefði getað verið gangandi, það er ekki issueið í auglýsingunni og ég held að það er henni komið mjög skýrt fram. Þannig að það er svona, það er hægt að festast í þessu viðhorfi þessu sé beint gegn hjólandi, en það er svona, maður þarf eiginlega að horfa á auglýsinguna til enda. Svo bara rétt vil ég kannski árétta að það er svona bara mín sem ég vil leggja til, að það er mjög skýrt í lögum þetta að við veitum gangandi vegfarendum forgang og sýnum þeim tillitssemi eins og Þór Óli kom inn á í lögum, en ég held að við hjólreiðamenn, ég er hjólreiðamaður líka eins og þið, að við þurfum að í okkar samfélagi svolítið að miðla því til hvers annars, hversu miklu máli það skiptir varðandi ímynd okkar sjálfra að við sýnum tillitssemi og gætum þess að veittu sér forgangur, sérstaklega gangandi vegfarendum. Takk. Takk, og bara búið rosalega gaman inn í morgun. Þau eru öll yndisleg og öll erindin frábær. Þórólfur, það eru allavega 2 hjólaleigur og þeim hefur vaxið mjög ásmegin. Þannig að þú veist, ég get bara sýnt þér og Klaus, hann er á hjóli frá hjólaleigu. Hann bara kannski veit það ekki. En allavega, sko, við erum svolítið að horfa á líka jafnréttið í öllu og þegar það kemur að því að við erum í umferð, þá erum við öll vegfarendur og við höfum í mörg ár verið alin upp í það að það er hjólreiðamaður sem gerir hluti, það er gangandi vegfarandi og svo er það bíllinn. Við þurfum kannski aðeins að gæta að því hvort við séum ekki bara með bílstjóra sem gera en ekki bílar sem að gera og okkur standi ógna bílstjórum en ekki bílum. Þannig að það þarf að persónugera ef við ætlum að halda í það að það séu hjólreiðamenn sem að keyra okkur niður, þá er það líka bílstjórar sem keyra okkur niður. Og annarkvort það, eða þá að það er bara bíllinn og hjólið og skónir. Skilja, við séum á pari í þessu samtali. Meira að segja á ráðstefnu sem ég var í vor, Velocity í Adelaide, að þá var fólk að biðja að hætta að tala okkur sem hjólreiðamenn. Við erum bara vegfarendur á hjóli. Hugsum okkur alls sem vegfarendur í bíl, vegfarendur á hjóli, vegfarendur á götu. Við þurfum að vinna saman og það er lykillinn að öllu. Ég held að allir séu sammála það. Takk. Þetta var ágætis innlegg og er í fullu samræmi við okkar markmið eins og ég var að segja frá hjá Samgöngustofu. Meðhöndla alla umferð og alla þátttakendur í umferð á sama hátt. En það þarf að aga allstaðar og við mögum ekki gleyma okkur að við getum sýnt á okkur minni aga á einhverjum ákveðnum fararmáta. Og ég held nú að við munum öll þegar að var gert mikið átak gegn ölvunarakstri og þá var höfðað mikið til þess. Þú sest ekki upp í bíl hjá ölvuðum ökumanni. Það var ekki verið að höfða til ökumannsins sjálfs, heldur okkar hinna sem setjumst upp í bíl hjá ölvuðum ökumanni. Mjög klókur áróður sem að ég held að þetta kippti allavega við mér þegar ég var unglingur og ungur maður. Það var ekkert í lagi að fara á ball og vera ekki sama, maður átti ekki að vera sama upp í hvaða bíl maður síðan settist. Ég held að margs konar svona
hliðar áróður síðan sér góður, að höfða til þess að þú ert hluti af samfélagi og sýndu af þér eitthvað og vertu þáttakandi í þínu samfélagi. Nú ámyndu og kendu og nefndu það líka við hjólreiðamannin vinn eða hjólreiðakonuna ef það er eitthvað sem að þér finnst ekki vera í lagi. Mér finnst það bara mjög besta mál. Af því að ef við erum betri fordæmi og fyrirmyndir sjálf, þá verður meira tekið til þessara samgönguleiða. Það er bara þannig. Já, sætt Kristín Sofía Díokim frá Reykjavíkurborg. Takk hérlega fyrir erindið. Svona í framhaldi sem Sesselja var að segja, þá langar maður kannski að benda þið til samgönguskrifstofu að þessu gæti kannski aðeins í slysaskráningunni. Bíll sem keyrir á reiðhjóli er reiðhjólaslys, bíll sem keyrir á gangandi er slys á gangandi, bíll sem klensur annar bíl er bílslys. Þannig við flokkum oft sem slysin frekar eftir þoranda heldur en eftir geranda í slysunum, þannig að við erum að tala um fjölgun og reiðhjólaslysum sem þýðir kannski að fleiri bílar klessa á reiðhjól, en það hljómar svolítið eins og reiðhjólin séu gerendur í þeim slysum. Og í slysakortunni, ég skildi ekki þegar ég var að skoða slysakortu, ég valdi sem sagt það sem meiðsli verða, þá stóð bara falla af bifhjóli, falla af reiðhjóli og við fengum kynningu á þessu í umhverfis- og skipulagsráð og ég var að spyrja hvað allir alltaf að detta af bifhjólunum sínum og reiðhjólunum sínum og slasast. Nei, hugsanlega, þú veist, er árekstur sem veldur því að aðilinn dettur af. En það einhvern veginn á slysakortinu lítur þetta út bara eins og fólk sé bara hrynjandi af hjólunum sínum án sýnilegrar ástæðu. Og ég held að þetta sé mjög mikilvægt líka bara í umræðinu slys á gangandi eða hjólandi eða bara önnur bílslys, að sé ákveðið gagnsæi í umræðinu, þannig við lærum líka hvað sem veldur þessum slysum en ekki bara festa okkur í svona einfaldri skráningu. Takk. Mjög góð ábending og það er nú eitt sem er búið að sameina líka. Það heiti ekki lengur rannsóknarnefndir flugslysa, rannsóknarnefndir sjóslysa og rannsóknarnefndir umferðarslysa. Þetta er ein rannsóknarnefnd allra samgönguslysa. Og þá er einmitt verið að ræða þetta með flokkunina og ekki hvað síst alla frístundanotkунina. Því að frístundatími okkar er aukast og ekki bara það heldur aktivitet okkar. Við erum að gera miklu meira í frístundunum heldur en við gerðum áður. Við erum að fara í sjósund, við erum að sigla á bátum, við erum að fara í svifdreka og flugvélar, það er farið á fjórhjólum, það er farið á hjólum, það er farið á mótorhjólum, mennur á hestbaki. Öll þessi frístunda aukning náttúrulega endar með því auðvitað einhver dettur á höfuðið. En það er alveg rétt, það má ekki kenna því farartæki eða samgöngutæki endilega sem er notað Það er eitthvað allt annað sem er grunnurinn. Það getur verið samgöngumannvirkið, ökumaðurinn sjálfur eða einhverjar aðstæður. Þannig að það er alveg rétt, við ætlum að flokka þetta betur og samhæfa þetta. Ok, ég held að þá sé þetta orðið fínt og ég þakka Þóróli kærlega fyrir gott erindi og hann þarf líka að gefa þessa hjólabók dagleiðir á Vestfjörðum. Gjörðu svo vel, Þórólfur. Það er bara að koma sér vestur. Já, ekki er þetta. Jæja, þá er komið að matarhléi og það stendur til samkvæmt dagskrá til klukkan 13.